Паян Раҫҫейӗпе хурлӑх кунӗ тесе йышӑннӑ. 4 кун каялла Кемӗр хулинчи суту-илӳ центрӗнче ташланӑ хӗрлӗ автан миҫе ҫын пурнӑҫне татнине паян та шутлаҫҫӗ-ха. Пушар кӑтартнӑ сарӑп пирки пуҫ ватакансем, чунне хӗнекенсем пухӑнса митингсем ирттереҫҫӗ, вилнисене асӑнса тӗрлӗрен ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Калӑпӑр, паян 18 сехетре тӗрлӗ хулара пурӑнакансем леш тӗнчене кайнӑ чунсен ячӗпе шурӑ хӑмпӑсем янӑ. Ҫак акцие йӗркелекенсем ҫавӑн пекех паян 19 сехетре машина тытса пыракансене чарӑнса пӗр минут сасӑ пама йыхравлаҫҫӗ. Тикӗт курӑкӗ Мария Турӑ амӑшӗн куҫҫулӗпе шӑварӑннӑ чечек теҫҫӗ. Кемӗрти пушарта тӑван тӗпренчӗкне, ҫемйине ҫухатнӑ ача амӑшсен куҫҫулӗ улӑх ҫаранне те нумай ҫул шӑвармалӑх ҫитмелле-тӗр. Синкерлӗх пулса иртнӗ хыҫҫӑн 4-мӗш кун кайрӗ. Хӳхлекенсен йышӗ хушӑнсах пырать. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ҫынсем ҫӗршыв чиккисене, епле наци ҫынни пулнине уямасӑр пурте хурланаҫҫӗ. Нумай ачасем вилнӗ, нумай ҫынсем вилнӗ. Вӑл вӗт ашшӗ-амӑшсем валли, ҫывӑх тӑванӗсем валли питӗ-питӗ пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та паянхи куна пӗтӗм Раҫҫей Федераци халӑхӗ пӗрлешсе Кемерово ҫыннисемпе пӗрле ҫак хурлӑха хӑйсем ҫине илсе пайлать. Вӗсемпе эпир юнашар. Раҫҫей Федерацийӗнче ӗлӗкрен пулнӑ вӑл ҫавнашкал йывӑрлӑхра халӑхсем кар тӑрса пӗрне-пӗри пулӑшнӑ, пӗрне-пӗри ырӑ сӑмахсем каласа, тӗрек парса вӗсене ҫирӗплӗх туйӑмӗ ҫуралма пулӑшнӑ. Хурлӑх тени капланса килет те пӗрчӗн-пӗрчӗн саланать. Ҫӗнӗ Шупашкарти сӑваплӑ Владимир Турхан ячӗпе хисепленекен соборта паян ытти чухнехинчен халӑх йышлӑрах. Ир-ирех Кемӗрте куҫ хупнисен чунӗсемшӗн кӗлӗ вулама килнисем ҫурта ҫутса асӑнаҫҫӗ. Паллах, куҫҫуль те ҫине-ҫине пулмалли тӗрӗслевсем те ӗмӗрлӗхех куҫ хупнисене тавӑраймӗҫ. Анчах та ҫӗр йӑтайми хурлӑха тӗнчери кашни этем чунне ҫывӑх йышӑнсан та ҫухатнисен йывӑрлӑхӗ ҫӑмӑлланма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов, Атнер Корсаков.